ihsanü khi khüdu ihsa khishiki tsi asangba sangreba müja 334 atsü thsanü Tsingrangba tichinung ko abi mübünung. Hymn number 334. It's so good, I almost can't believe. Far beyond what hearts could ever dream. The God who saved the galaxies in motion, who descended to give his life for me. For what could make perfection wait for sinners? What leads a king to pay so great a cost? All my life, my heart was in the answer. Only the love of God. Singing, oh, how great is the love of God. He paid our debt on the rocky cross. For all our days we will sing our Savior's praise. How great is the love of God. It's so kind, it leads us to repentance. could sing a million songs about it and barely scratch the surface of your world. It's all my life, the banner I've been waving. My anthem cry, no matter what may come. And when I rise to walk the streets of heaven, I'll still be singing this song. Oh, my soul, for everything that you've done. How great the love of God. Singing, oh, how great is the love of God. He paid a debt on the rugged cross. For all our days we will sing our Savior's praise. How great is the love of God. Singing, oh, how great is the love of God. He paid our debt on the rugged cross. For all our days we will sing our Savior's praise. How great is the love of God. How great is the love of God. Thank you, Jesus. Chünyelang ihsa te amüsa yu khüdu changdanung shilüm, dangkhidangnangnü throchehba tsü Mishacho 5, Revelation chapter 5, verse 1 following. Chünyelang ihsa te dangkhidangnangnü Tsingrangba yu khüdu changdanyeba tsü Mishacho 5 arüh khüdulanü 5 tsü ita khire. Yangthsaba pümjila pümba tsalang thring alocho khüdu ihnü ngucho. Hütsü anyüdilang thrapü ashingsing thünyenü shingtipü licho. Ko akohba ninglang riwürü khüdunü yuva amüla züde ihnü ngucho. Ashingticho thsanyang thralo tsü khangtrunung sü tekhing liro, sü tekhing liro. Ta thralo tsü khangtru thingnung tsü ninglang yanglila mahkhang alimih chah mahkhang aliyunglang süsü mülicho. Thralo tsü khangtruchehnung mahkhang hütsüla thingnung atekhing süsü münguchonü ihnü lungri trahcho. Hütsüde azirü yola nyüh khüdunü ite yocho. Trahtrah thing, Juda hunglanü David chahnü trahchocho kih khünying khüdunü akoh tsü nguko. Ko abinü ashingtiba thünye tsü khangtruchehle, abinü khangtruchehle. Amüsa yuchirü ko akibala müwajüng. Tsingrangbarü yu khüdu khiba Mishacho lanü changdanung chünyelang throchehnü liro, hilanü ihsa apümnü dangkhidangnangnü Tsingrangbarü amüsa yu, yusi atsa tsü ihsanü nyichonung mükapnung. Ihnü nütse yuzi khüdu hita ihsa te changdanyere. 2022 kang hila court area la itsü kushamo yade ku khüdula nyitsarü khütang shepulung tsachinü tsimilang khütang pupu yarübai. Ko itsünüsü thingnung ko hai tu thsacho khütacho khangla kikha khüdula well kuala nyitsarü khüdu adela asa chichi mühle sürübai. Ko atsüla tsü süsü azü tu mütsarübai. Arüh aro nguchirünü minü atsüla tsü müzü tu chirübai. Amichahnü tu ting sürübai, nyitsarü sotsirübai, tange süsü müzü tu she. Khütanung, khütanung, khütang züde tarübai. Ha, khürü tu sü züdunga. Ya NDRF khiba ihsa Nagaland Police la, atsüta ihsa michang ta de roro, hiri tsü yingre rübai. Arüh roba tunü, arühnü züduba tunü, khehchehnung, ba yorübai. Amüinung ke, nyitsarü tsü, sotsirübai, sotsirübai. Hito nyitsarü yarübai, pupurübai, athichehrü, abi trotarü, arüh müyangrünü müzü tu she, abi tsü sotsirübai. Hila, anyemüyangnung khüdu tikehcho ihsa te changdare. Hirosü, tikehchoba, chünye, hiba Tsingrangba yu khüdunü ihsa te changdanyere. Hila, azengtachola, tingkangla, thralo, hirosü thraba, jama bekhala, wakha hitari licho mahrü tsü thrakonü, lokonü, yobaba. Ko atsüba, thralo tsü hila azengtachola tsü tingkangla, mishacho münga, khüdula tsünü ihsanü tingkangla, hiba thralo tsü yangthsaba pümji bete mütungba choidare. Ko atsü khyüchoba khinung sünüsü mükohcho. Sünüsü mükohcho. Ko atsüba tsü ashingdinung minü ihsanü postmaster nü envelope hirode khüta shingdiro atsü thanye binü shingdiba licho. Khütang khakha shingdiba atsü sünüsü khangdunung mükoh. Ko atsüba shingdiba tsü sünü khangdunung. Sünü atsüba tsü khangduba khinung kohnung. Ko atsüba khangdunungba tsü hila azengtachola tingkangla. Süsü Tsingrangba yuzeng thsanye, alimih la thsanye, ninglang yanglih la thsanye, alih yonglang thsanye, tu ta süsü, there is no power at all, tu ta süsü mühle. Khütang longri tanü, atsüla lide, atsüta Johan, Tsingrangba-nü khiba misha jüba, hiba Johan tsüsü, khütang longrinü, tranü, khangla, hi khütaba, sünü, khangdunü, khichehnung, Johan tsüsü, atsüba mishaba la, Tsingrangba-nü nokotoba, atsüta ninglang yanglih la, linü, trachoba, ihsanü hila ngure. Atsü bekhyah yusi arangcheh, akünyangnung, amüwanung, atachi yusi arangcheh khüdu rocho ihsanü hila khütang tsitsa ngure. Ko hiba, ninglang riwürü azirü khüdunü, hita yorüba, hey! Johan, tratra. Tsako, kohchehnung, nye khüdu du lile. Alih ngulang la thsanye, ninglang la thsanye, alimih la thsanye, khüdesü thsanye, nyitsarü khüdu du lile, ko atsüba tsü, so, khangla, Juda hung lanü, Israel hung thüre anyüh yolanü, ahung khüdu throchehcho, atsüba tsü ihsa sanyarünü khütang tsü changta yoko, ahung Juda hung khiba khütang mütsingcheh kangcheh liba atsüba hung lanü throchehchoba, rochoba, atsü David lile. Ko hiba David tsü tuo khütao khangla abi tsü khanying kyoba tasü zi khüdu binü atsüta abi tsü kohchehba lion atsüta lile pü hila yocho. Hiba ashingdiba, hiba khiba shingdinü liro, thralo, atsü minü, lechehnung tsü, abi khyang tasü cho lile. Khangla, arüh apüm tsü khütang longpümba tsü, khangla atsüba thralo la tsü, tu kehro. What is there? Khang atsüba tsü tu yochonü, atsü khinung tsü kangro, yangchinung tsü kangro, kohchehnung tsü kangro, khangla atsüba thralo la thraba tsü, Tsingrangba yu tsü hita atüzü khüdu hila chonü lile. Levirü 25, arüh 24. Leviticus chapter 25, verse 24, 25. Hila tsü ita thranü lile. Alih mütsade, Alih Abüdongba-nü thali lichehnung tsüpü tu ing. Ajinirü khüdu ilüm kangba alih mütsükhang, tsutürünü hütsü lichobai. Tsutürünü tu lichobai pü hila Israelrüti yuzeng khüdu lile. Hita the Book of Redemption. Nyitsarü tsurü lichoba, nyitsarü akang lichoba, hütsü hila thranü lile. Book of Redemption. Ta ita yonü ihsanü hila ngure. Ko hiba yu, hiba lichonungba, hiba redemption power, hiba ihsa Tsingrangba-nü lichonungba hila Israel yuzeng tsünü khüdu thranü lile. Ihsa tsutula ailümrü thsade, lango koro khüdu ikhangla, aparü sünüsü linung müko, tsutu jani, khütang close, khüdunü tu, hütsüba tsü lichonung kore pü hila yo lile. Hiba la tsü, ihsanü, hiba nyitsarü akang khüdu lichonungba, Tsingrangba-nü nyitsarü chabeba khüdu noronungba, Tsingrangba yang thali noronungba tsü, alih yonglang sü thsang, kih yonglang sü thsang, ninglang sü thsang, tu ta sü mühle. Hütsünü, sürünü, alih yonglang liba, limih la liba, ninglang rüchiba, hiri müparo, arüh nengdang, tu mühle, ta sü mühle. There is no power. Sürünü hiri müparo, sürünü hiri yathi külüpba müparo, sürünü hiri tsü longlangro, arüh nengdang tu mühle atinge. Hütsü hila, Tsingrangba yu tsünü yonyerübai. Khangla hi, khüta choba, khütaba lichonung kangcho, hi tsü tu thsacho, the lost world. Khiba chabecho, ihsanü English movie la tsü khütang tingre, the world, the lost world, pü hita tingre. Hi khüta choba, khütang lichonung tsü, tsange, mütsange, Tsingrangba chahnü roba, Tsingrangba rü tase khüdunü tu lichonung, khüta cho khangla. Ihsanü lipo khüdu arüh mükyaba ke, Genesis chapter 1 verse 28 la, tingkhangla hila yu khüdu Tsingrangba-nü ihsa kang, Tsingrangba-nü alimih apüm thripü, lüpcho külüpba, nyitsarü athrerü khingkurü mii-nü thripü, hütsüla tsü amüwanung khüdu. Suche, suching nü nührü, ko Adam te yoba tsü, hiri apüm michah nü abüdongrü thsanung. You are the ruler. Pü Adam khyang jücho ihsanü hila ngure. Khütang tsitsa ngure. Abüdongrü kangsohcho. Adam hiba alimih la abüdongrü kangsohcho. Ko abinü hütsüba abüdongrü kangsohba tsü abinü imülanü tsibeso. Hütsüba tsü chasohcho. Khütacho abinü yocho münyicho. Disobedient. Abinü yocho münyibanü hitsü Satan rülanü, Lucifer rülanü, apüm hitsi kangcho, ko hiba licho hiroba, Tsingrangbarü tsurü, Tsingrangbarü nengdang, thali hütsüba koro kangnung mükohchonü alimih la hütsüba chabeba khüdu ihsanü hila khütang ngure. Hila thali Jisu te mii-nü hiba Satan-inü yu khüdu yonü linü. Ihsanü Bible khütang khire tange ihsanü hiba tsü mülümchehre. Yusi atsa Luke müja arüh thüre thürola Satan-nü yu khüdu ta yonü lile. Lucifer-nü Jisu Khrista abi thsatsü te hita yu khüdu linü. Thali amünyi Satan-nü Jisu te remind, lümkehsohchoba khüdu hila. Yusi atsa müja thürola tsü tingkangla. Hiri apüm I khyang chopeko. Nü Satan-nü yokoko. Hiba limih, hiba zii, hiba kuthsi, alimih la apüm tsü I khyang chopeko mah do. Nünü mümüdhere mah-o. Nünü I mübükhangla. Jisu-nü athsatsü te, Jisu Khrista thsatsü te, abi fasting khede, hütsüta abi Tsingrangbarü nguchi tikehnung thsade, hiba Satan-nü, hiba tsü thali Jisu te yorübai. Nünü I yo yuzeng, nünü I mübükhangla, I yo yocho nyikhangla, alimih la hitoi liba kuthsi, zii tase, apüm tsü ihnü nü khyang thali jünung, hütsüeko nünü I mübüng. Tunüo khangla Satan khyang chopeko mah do, hila ihsanü yoba ngure. Ihsa akang la, akünyang, atachi, ihsa atsürosa akang health, healthy body, healthy soul, healthy life. Apüm tsü amünyi Saitan-nü ihsa khyang rocho hitsiko. Hütsünü chünye, ihsa to thsaba tsü lire, ihsa phamüling tsü lire. Hila, hiri apüm amünyi Saitan-nü hichichonü, hütsüba tsü lichonung tsü kangcho. Hütsünü, kuthsi apüm amünyi Saitan-nü khyücho kunü, akhudiba Timothy thüro thüre la ihsa te yoba tsü, tsi müiba tsü amünyi. Tsi müiba tsü amünyi. Ko, hila, the love of money is the root of all evil. Hita yonü lile. Ihsanü tsi müiba kunü, apüm hütsüla amünyi arüh apüm lile. Kuthsi tsü Tsingrangba-nü ihsa khyang jücho. Tanye amünyi Saitan züroba tsünü, hütsüba tsü amünyi kangcho. Hiba kuthsi liba tsünü, khürünü, khütang tsü bichire, ko Tsingrangba khyang anengse ko ahichi amüla jüre. Kukhi akang nü tingke apüm kohcheh kangcheh jüre. Tanye, hiba kuthsi müsi thsacho kunü, khürünü yongkhali yongbanü, apu abükyü akang apüm hütsürosa changka pehre. Drugs tsuchonü, sali mükutsü tsuchonü, anye müyangnung müpehcheh hütsürosa tsü palu thsanyecho tsü tsunyecho yong hiba kuthsi liba kunü abi fü akang apüm kukhi apüm hütsüta changpehsohchoba ihsanü hütsüba tsü ngure. Hütsünü Tsingrangba yu tsünü ihsa te khütang tsitsa yoba tsü hiba amünyi Saitan khehlanü sünü lichehnung kohro. Sürünü, whoever, sünü Khrista khyüchoro, sünü Khrista abi akang la liro, abinü tu kohre. Khrista sünü Khrista tsü yutsiro, sünü Khrista yangchiba liro, Khrista tsü yutsiro, arühnü tu hiri apüm kohre. Jisu Khrista ihsa close relative, ihsa tsuturü, abinü hiba limih la roba, hiba amünyi Saitan khehlanü ihsa akang lichehnung tsü. He is the only our best friend. Hütsünü yoba tsü, ihsa te, Jesus is the only answer. Jisu Khrista tsü apüm nengdang, ihsa nengdang alang liba hütsü lile. Akohba abi lile, akyangba abi lile. Khütang lungrise, khütang thsamütsa akang lide, Khrista yang ukhang la, abinü ihsa khütang müinü, chomangnü, ihsa kang müiba. Ih akang la mürürü khüta thsabanü. Tu tsü tsü atsike mülirü tsü, khütang chungcha te, phamüling te, süte sü ayo mütsarü tsü, Jisu jingte pümkonü, abi te uwa Tsingrangba, hitai, hitai, te Tsingrangba-nü lüpcho ih khyang müwajüre. Hütsüba akang yuzi. Arangcheh Tsingrangba chahnü lile. Hütsüeko, hiba chabeba, hiba lost world, hiba alimih Saitan khehla lichonungba tsü, hiba Tsingrangbarü yuzingnü mii nü mükohcho. The law of God. Tsingrangbarü yuzingnü mii nü hiba nyitsarü Saitan khehlanü licho hironü Tsingrangba khyang thali jünung tsü mülicho. Alimih la tusü mühle, ninglang yanglih la tusü mühle, alih yonglang sü tusü mühle. Hütsü ihsanü hila Tsingrangba yu chahnü khütang tsitsa ngure. Hütsüeko hila ashingtiba, hiba ashingtiba thanye hila arüh müngala yoba tsü hütsüde azirü yola nyüh khüdunü ite yocho tatra. There is a solution. There is an answer. Nü tatra nü, Johan. Nü tatra. Kohchehnung lile. Kangchehnung lile. Khütang hila. Hütsüta yocho. So, David yangthsaba. Abi chahnü trachochoba. Abinü tu kohchehnung. Abi tsü, abi yo saying tsü, abi yo tase tsü tu khünying kyole. Ihsa Bible la la hiba khünying tase tsü tsü, lion tase tsü tsü, pa khüdu thsaba tsünü hütsüta rocho. Ko ihsa shangrü tsuturü khung thsaba Khrista-nü ihsa hila khütoi püm yaro abi Khrista shangrü, Khrista tsuturü thsabanü abinü lichoba chünye hila khütoi püm yaro abi ihsa tsuturü lile. Hütsünü Romrü wakha, Romans chapter 1 verse 3. Romrü wakha khüdu asang la yoba tsü, shutsa labi, nü, flesh, shutsa labi David chahnü, ta yole nü. Shutsa labi David chahnü, David chahnü trahchocho hila lile. Asücho labinü, asücho, ihsa tsü khüdubi sücho, ko Khrista tsü sücho, ko abi tsü kanglironung tsü, asülanü kanglisohcho, ko Tsingrangba tsurü thsanung zii amüla abi chah kehcho. Asülanü kangliroba tsünü, abi chah zii amüla licho ko, atsünü limih apüm ihsa akang apüm tsü lichonung tsü kangcho. Point anyüh la ihsanü thali dhingnung, arüh thüro lanü. Adesü verses chapter 6 la hita yonü lile. Hütsüde yangthsaba pümji lungla akang kanglungrü müjü ko azirütinü mükangtiba sanza khüdu ya ihnü ngucho. Atsü Johan-nü yorübai. Sanza tsü amüpsehcho roh-i ngucho. Hütsü limih apüm la müthehchaba Tsingrangba anü thünye roh-i acha thünye ko anütse thünye kehcho. Nü hila abi yo character, abi yo power, abi yo zii, tase apüm tsü hila yonü lile. Arüh thünye la tsü thali ta yonü. Sanza tsünü wü yangthsaba pümji la pümba tsalang kheh lanü thralo tsü khyücho. Hiba thralo tsü abinü khyücho. All the promises are fulfilled. Jisu Khrista-nü hiba thralo shingdiba liba, khangdiba liba, mükohchehnü, shang adrong thousand of thousands years roba tsü Jisu Khrista-nü khyücho ihsanü hila ngure. Hila akang kanglungrü müjü, acha thünye ihsanü hila, anütse thünye ihsanü ngunü lile. Khode ihsa akang la sanza lamb, hiba sanza yoro ihsa nyitsarü nengdang la, hiba sanza hi khütang alunglüm rangchinyeba, kangnyeba, khütang lovely, khütang atsa, anyemüyangnung ihsanü khütang müire. Atsüro sü tsü hiba sanza tsü abinü nyitsarü lapi Jisu Khrista tsü ihsa nengdang sanza. Atsüko hiba sanza tsü ihsanü khütang yocho münyinü, Tsingrangba jingtenü rümchi tsinye, Tsingrangba jingtenü abi atsüta mükhi mücho linye, hiba sanzanü ijenü kihchinü abi yang wüdela ihsa khyüchore. Tanyang, hila Tsingrangba yunü yoba tsü, hiba sanzanü amünyi Satan dela, hiba sanza tsü khanying kangre tare. Towards the Satan plan. Hiba amünyi lümchung dela, abi tsü khüdubinü, atsüta khanying rosü, abinü tsokehnü, atsüta amünyi Satan tsü kohcheh jürepü, hila, azengtacho tsünü yonü lile. Ihsa nyitsarü nengdang, adesü yo, nyicheh nyeba tsü, ihsa nyitsarü nengdang la, ihsa amünyi Satan bedela, ihsa tsü sanza kangberübai, khütang lunglümnü, hey, nü hi tsubai, hi yungbai, shangrü müyangrü, mahkhang la indirect langnü, lango khüdu langnü, füta langnü rokhang la, aiya, tu complain mühle, tu complain mühle ba, ihsanü, atsüro sü tsü, hiba amünyi Satan nengdang tsü, khütang ihrü, ihsanü abi khyang tsüla, khütang jingringcho, sanza, ihsanü Jisu Khrista yang wüchoro sü, amünyi Satan tsüla, ihsanü atsüro sü, yocho nyirübai. Tanye süla, nyitsarü bedela, ihsa tsü, khanying kangrübai. Khürünü nü anyemüyangnung khanying kangrübai. Abi te chotanung khüta. Aya, ya, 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 ya. Abi yanglang la awu mütsa, achota mütsa. Aya, ya, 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 ya. Mütsanung nü. Abi te la achota mütsa. Khürü bedela, ihsanü atranung ke. Khanying kangrübai. Ihsa parü, ihsa parü. Amünyi Satan dela, khütang sanza rosü, alunglüm yocho anyi kangrübai. Tanye, hiba Satan dela ihsanü atsüta alunglüm kangrübai. Tanye nyitsarü bedela, palu shangrü, tsutü jini, ayangrü, kurüm kusha bedela khanying kangrübai. Ko atsüba khanying lümlong lasihking khütang atsütorosa achota mütsa atsütorosa khütang amütsa lümlong hiba ihsanü lire. Atsüba tsü yocho münyiba mah-o. Ihsanü atsü khüdu Tsingrangba nenglanü lümthing yanung. Misha cha thüro la thingkang la, acha thenge, seven horns, khütaba keh mülicho, khütaba thüro mülicho, khütaba münga mülicho. Bible la khode seven thenge nungnang hiba tsü, khütubinü hiba tsü atikhing, perfect, four square, ai kyo to sü arüh müliba, atsü perfect te tsü seven numbers, atsü ta jüre tsire. Hila, acha thenge, ate tsü Tsingrangba tsü lüpcho la square, lüpcho la perfect, lüpcho la atikhing, nünü khüta yongero, nünü khüta chongero, nünü khüta lingero, atsü ro sü, Tsingrangba-nü chaba tsü tsü, atsü acha thenge tsü yore. Anü tsü thenge, hila khüta cho, hila ihsanü tingkang la, hiba sanza apüm tsü kanglungrünü, yangthsabanü mükangdiba sanza tsü alung la licho irepai. Khüta cho alung la licho, kangla abi tsü mediator. Apüm la akala, hilang sü chota chaba, hilang sü chota chaba, hilang sü chota chaba. Apüm yangnü, Tsingrangba ko nyitsarü, khüta la chota chaba, atsünü abi alung la licho. Anü tsü thenge, khode anü tsü thenge, Bible la thingrünü, hiba tsü, Tsingrangba rü anü müsa, ihsa Sangtamrü yola du mah. Tangi all over the world. Alimih apüm la anü müsanü, atsüta anyemüyangnung nguchicho. Atsünü, anyiuba rothap, thüre thüro, takula tingkang la. Second Chronicle chapter 16, verse 9 la, ihsanü tingkang la, hila. Abüdongba-nü, limih apüm te, nü, limih apüm te, nyitsarü apüm te, tsünü tingre. Khütang tsünü tingre, khütang tingere, khütang nü khüde würo, nü tu thsaro, nünü tu thsataro, apüm tsü atsünü, Jisu Khrista-nü minü, Mathi, yusi atsa Mathi münga arüh keh la tingkang la, lasih king amüsa. Lasih king amüsarü tsü amüwanung ko arühnü Tsingrangba shirüre tare, Tsingrangba shirüre ko ngure pü ihsanü hila ngure. Atsüko Jisu Khrista-nü khiba thralo khyücho nguchi apüm kangchehnü Calvary khalala khüdunü ihsa nengdang akoh ngucho. Shang adrong ahiba OT, Old Testament linü tikehnü hila thralo la liba khütubinü amütsa apüm tsü Khrista-nü abi tsidi shenü müsajecho. Khiridi amütsa licho. Hila thrayola khütang tingyeba, mütingyeba tsü adisü tu zero khangla. Hila Ezekiel anyüh taku ko thüre la yolile. Ezekiel chapter 2, verse 9 and 10. Hila tingkang la, hila thralo la zehba tsü tuturü zehro ko alungri nü, alungri, traba, arüchiba, rüchiba, arüchiba, hiri asang lile. Khütang shang adrong nyitsarü alungri la, tranü, lungrinü, tusü mükangcheh, akhümcho müngu, khütang hiba chokehcho la, Tsingrangba rü yukhaba, the judgment of God, Tsingrangba rü yukhaba, hiri lichoe tare. Atsünü, shang adrong alung minung keh, alung rinung keh, hiba chokehcho la, hiba amütsa la, liroba, Jisu Khrista-nü, atsüta kohchehchehba, hiri apüm müsacheh, chünye la ihsanü, hiba amütsa la, hiba chokehcho la la, Khrista chah sürünü yutsiro, arüh nengdang la hi mühle. Tangi, sürünü yocho münyinü, disobedient, sürünü yocho münyiba, ihsanü azengtacho la, Lucifer, abinü yocho münyichocho, Tsingrangba rü, trati lanü, Tsingrangba rü, talanü ibecho. Nü, ihsa apümnü lümkehnung, Tsingrangba rü, talanü, kulanü ibecho. Adam yocho münyicho, Tsingrangba rü talanü ibecho. Khangla, nü, ihsanü hila khütang tsitsanung, yocho münyibanü, Adam sü tsüta dikehcho, Lucifer sü tsüta dikehcho. Khangla, ihsa nyitsarü, ichünü yocho münyi khangla. Kha itsü tsü ibenung müibenung. Itsü tsü khilang ngunung. Adrong limato. Adrong. Khütang yocho münyirüti, khütang atsüro sü tsü akhingchi la lile, chongcha lile, akhümcho münguba lile. Achangka tsü ihnü yu khütoi ta yonyere. Singdong tsü, singdong hi, atsü lingde la, hiba singdong amüla kangnü zichehde la, nünü ihnü khodesü, hiba singdong hila zireba mümüdheko. Hiba singdong zinü asisiba la tsude du müdherü mahla. Hiba singdong zireba sününangnü hila thingnü nyi atsata singdong tsü zicho ihnü lümcho la süsü mühle. Tange hiba singdong chah aza zatuba, azanü rünaba, hiba singdong amüla kangba, azanü rünade, ihsa nyitsarünü kyatsude, ihsa nyitsarünü hiba singdong tsü, atsaro sü tsü, ihsa tsata nengdang rede, aza zatuba khülude, hiba singdong azicho la mümüdhereko. Tange ang, hiba singdong khülude, khütang ayuwa charo khülureko. Ihsa apüm müdhele. Khode hiba singdong atsü khülununü alila khütoi aza lungza liro, singdong akekyo liro, tutura mükang liro, apüm chah tsü münüm chahnü yuwa arücheh la khülurenü. Ihsanü tsü lümkehnü, khütang atranung kehlenü, amünyi Satan, abi yocho nyinü tsere, nyümong khüdu, singdong arangcheh khüluchoro sü khülunung. Ko, atsüba tsü, atsü nyümong, nühnü ihnü singdong tsü thali müyadichehnung. Khiba, amünyi Satan-nü, ihsa nyitsarü, atsüta khürayo chaba, atsüta nyitsarü khüdu thsangnyangsohro, mütsasohro, atsütade abi müling tu müchongchare. Apüm tsutu jene, ayangrü, apüm khingchinü, atsüta chongchasohba ihsanü ngure. Khangla, hila amünyi Satan tsü abi nguchi tsü tuturo, ihsa nengdang, hila thralo la lichoro tsü, khodesü mükhang tuji jang, nü ih akang nengdang, amüwa adrong, jingtsap kutsap, suro atsa, tsuzarü nengdang, akang lili nengdang, akang lümcho nengdang, apüm hirila thraloba tsü, amünyi Satan-nü khangdi yoba jama. Ihsa nengdang khangdi yoba jale. Jisu Khrista-nü tsü atsüta khangtrunung. Atsünü choyo, thüre thüro, arüh asang la yoba tsü. Commit to the Lord. Tsingrangba khyang nühnü tuturo nguchiro, nühnü tuturo nguchiro, whatever you do, commit to the Lord. Tsingrangba khyang apüm chang, Tsingrangba khyang müdhesoh, khangla, Tsingrangba te changta khangla, müdhesoh khangla, nü akoh ngunung, nü amüwa ngunungba, choyo, thüre thüro, arüh asang la tsü, hita khütang tsitsanü lile, ihsa akang la, aya, ihnü mülümchehrerü, ih lümlong müshiti bi korü, aya, ih abi yanglang ngucho khüle, khüta chonü, abi lümlong sü la müshiti bi cho maorü. Khübila yata, kara, kara student ti, lesson sü khichiroko, akhi zarüti, exam chanung würebai, khütang khiroba süla, kara, kara, lümlong sünü, müshiti kangpehba, se mülümchisohrübai. Ihsa khyang atsa nguchinung liba, nyitsarü khyang atsaba lümlong tsü müshiti beba, atsaba tsü mülümchisohrübai. Atsata amünyinü khütang nguchirübai. Ihsa apüm nü mah-o, ihsa apüm nü mahnung.